Нӕ царды алы фезмӕлд дӕр ӕгъдауимӕ баст у. Ӕгъдӕуттӕ аразӕг та адӕм сӕхӕдӕг сты. Нӕ адӕммӕ та тӕхудиаджы ӕгъдӕуттӕ бирӕ уыд, ӕмӕ нӕм ныр дӕр сты. Уыцы ӕгъдӕуттӕн сӕ сӕйрагдӕртӕй иу у мард бавӕрыны ӕгъдау. Зианимӕ баст ӕгъдӕуттӕ тынг рагон сты. Махы онг куыд ӕрхӕццӕ сты, уымӕй бӕлвырд у, зианӕн кад скӕныны тыххӕй арӕзт кӕй цыдысты. Ӕмӕ ныр та цы уынӕм? Нӕ дуджы зыгъуыммӕ цӕуы сӕ мидис. Зиан адӕмӕй фидауы, зӕгъы ирон ӕмбисонд. Зианмӕ рцӕуын ӕмӕ марды йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕнын уый кады хъуыддаг у. Фӕлӕ дарддӕр фынгтӕ, ӕнӕкӕрон рӕгъытӕ. Абон уыцы куывдтытӕ схӕццӕ сты дыууыны онг. Уый катайы ппары алы растхъуыдыгӕнӕг ӕмӕ ӕгъдауыл хӕст адӕймаджы дӕр. Зианы фынгыл дыууын рӕгъы ракӕнын, уый мардӕн скад кӕныныл дзурӕг нӕу, фӕлӕ йӕ ӕгадгӕнӕгыл. Ацы хъуыддаг бахынцыдтой Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады ӕгъдауы комитеты уӕнгтӕ ӕмӕ сыл ӕрдзырдтой сӕ радон рабадты. Рабадтмӕ ӕрбахуыдтой нӕ республикӕйы районты хъӕуты цӕрӕг кувджыты ӕмӕ ӕруынаффӕ кодтой афӕдзӕй-афӕдзмӕ зианджынтыл стыр хӕрдзтӕ кӕй ӕрцӕуы ӕмӕ дзы бирӕтӕ хӕсты бын кӕй фӕвӕййынц. Фӕлӕ сӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ исчи йын ӕй йӕ цӕстмӕ куы бадара, уымӕй тӕрсгӕйӕ уӕддӕр аразынц. Уымӕ гӕсгӕ Аланты Ныхасы уӕнгтӕ фӕндон бахастой, цӕмӕй куывдтытӕй цалдӕры баиу кӕной ӕмӕ сӕ фӕкъаддӕр кӕной. Уымӕй дарддӕр ма мардӕхсӕвӕртӕй, сабатбонтӕй цӕл-минасы фынгтӕ кӕй аразынц, уый дӕр нӕ ирон ӕгъдау никуы амыдта. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ аиуварс ӕрцӕуой ацы ӕгадгӕнӕг ӕгъдӕуттӕ дӕр. Йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны Аланты Ныхасы сӕрдар Тыбылты Леонид фехъусын кодта, ӕнусты дӕргъы ирон адӕмӕн се гъдӕуттӕ ӕнӕфӕцудгӕ кӕй уыдысты. Уыдон сӕ цард арӕзтой уыцы гъдӕуттӕм гӕсгӕ. Абон та ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ хъуамӕ арф ныхъхъуыды кӕнӕм нӕ фидӕныл, куыд бахъахъхъӕнӕм нӕ ирон ӕгъдау, нӕ ирон удварн, нӕ ирон миддуне. Мах ам Хуссар Ирыстоны абон нӕ рабадты рӕстӕджы дӕр хъуыды кӕнджыстӕм, нӕ сагаттаг ӕфсымӕртӕ сӕ куыст кӕнынц. Ирон ӕгъдауы комитет дӕр уым дӕр ис ӕмӕ махмӕ дӕр ис ӕмӕ дыууӕ комитет уым шы кусы, ам шы кусынц ӕмӕ уым шы куыстбон сӕвӕ, уыдон мах хъуамӕ зонӕм. Айразмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвсы комитет рарвыстой се фарстытыл бакуыстой уыдон дӕр. Афтӕ нывӕзты хуызы. Мӕнӕ абон официалон ӕгъдауӕй ноджы фӕстӕмӕ здӕхӕм. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны уыдис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, уым куыст ӕрцыдис, сӕ комитет чи бакуыста, уыцы куыст, уыцы куысты фӕстиуджытӕ хаст ӕрцӕуой уый размӕ уагӕвӕрд ис ӕгъдауы хабӕртты фӕдыл, шы зианы хабӕртты фӕдыл, шы шинжинады хъуыддӕгты фӕдыл. Фӕлӕ уыцы рабадты Мӕхӕдӕг дӕр ныхас загътон, ӕмӕ зӕгъын раст нӕ уыджыни, ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны куыст ссыдис. Хӕуи куы бацӕуа хӕусы дзырдуатмӕ. Уӕдмӕ ахастам, цӕмӕй цы чиныгыл хъуыды кӕнын, чум Цӕгат Ирыстоны, уый цӕмӕй сагӕйдӕр кусынӕн бӕзза, ӕмӕ цыдӕр нӕ бон уа сисын, уый тыххӕй кӕй зӕгъын хъӕуы, мах Хуссар Ирыстоны хайады хъуыдытӕ дӕр хъуамӕ хаст ӕрцӕуой. Ӕмӕ хӕйы фӕдыл сӕ афтӕ бафӕндыди, гъалама Хуссары куы уӕд иумӕ ӕрбадӕм ӕмӕ иумӕ кусӕм. Июны кӕрӕтты уыджени кӕнӕ июлы уыджени сумӕмӕ мӕнӕ иумиаг координацион совет кӕсы у. Съездыл арӕзт кӕсы ӕрцыди фӕстаг уанелыл съездыл. Хаусы координацион совет зӕгъын ам Цхинвалы махмӕ Хуссар Ирыстоны. Рӕмбырдуан ӕмӕ ссарджыстӕм уыйас фадат, цӕмӕй сӕ райсӕм ӕмӕ цӕмӕй семӕ ӕрбадӕм мӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм. Цӕмӕй ӕрбадӕм мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ мах стӕм стыр ныхас, адӕм нӕ равзӕрстой ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр хъуамӕ саразӕм, уый уыдзӕнис чиныгы хуызы, уый уыдзӕнис ӕндӕр куысты хуызы, фӕлӕ хъуамӕ стыр ныхас йӕ адӕммӕ адӕттӕм. Уыцы куыст ноджыдӕр адарддӕр кӕндзысты, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, се гъдӕуттӕ цины ӕмӕ зианы хъуыддаджы дӕр куыд арӕзт цӕудзысты, уыдӕттӕ. Цӕмӕй сӕ ӕмбӕлон уагмӕ ркӕной, уый тыххӕй бирӕ бӕрндзинад ис кувджытыл дӕр. Уыдон хъуамӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕной, цавӕр куыст цӕуы не гъдӕуттыл ӕмӕ сӕ нысан та цы у. О, фӕлӕ куывдтытӕ ӕгӕр куы адаргъ вӕййынц, уӕд адӕм дӕр бафӕлмӕцынц. Стӕй дӕр зианӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ ис, ӕмӕ хъуамӕ хынцыд цӕуой не гъдӕуттӕ. Кӕннод ӕгъдауы бӕсты уый рахизы ӕнӕгъдаудзинадмӕ. Кувӕджы ахастимӕ бирӕ бӕрцӕй баст у, куыд асӕвджынис хӕусы мадзал. Бӕргӕ ӕрмӕст чындзӕхсӕвты куы кӕниккам, фӕлӕ нӕ сӕрд ӕрмӕст зындзинады хъуыддӕгты мидӕг нӕ вӕййы, фӕлӕ ноджы вӕййын байдайы. Стыр хъыгагӕн, хӕусы рӕсӕвзинӕдтӕ дауы сурӕг стӕм, фӕлӕ иуӕй хатт нӕ фынгты фарсмӕ, нӕ фынгты фарсмӕ хӕусы куывдтытӕ уыйонг вӕййын байдайынц, уыйас вӕййын байдайынц. Ӕмӕ куы фӕвӕййын байдайынц, мӕ адӕм куы бафӕлмӕсын байдайынц, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, уый ӕрмӕст мӕ хъуыды нӕу, ӕрмӕст мӕм афтӕ нӕ фӕкӕсы. Уымӕ гӕр бирӕ нӕ фӕбадтыстӕм зианы охыл, зианы фӕдыл. Уыйас гӕнӕн ис мӕ куывдтытӕ кӕнӕм. Сымбӕлы уый зӕгъын хъӕуы, номы ссарын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ куы дӕргъвӕтин фынгтӕ арызт куы рсӕм байдаума рӕстӕгмӕ гӕсгӕ дӕр дӕргъвӕтин куы вӕййын байдайынц, уӕд адӕймаг сӕ фӕллайгӕ дӕр бакӕны ӕмӕ мын стыр Хуыцау дӕр хатыр бакӕнӕд, ӕмӕ мын ма адӕм дӕр, нӕ адӕм дӕр хатыр бакӕнӕд, мӕнӕ сымах дӕр иуӕй хатт хӕуинӕн ӕгъдауы бӕсты рахизын байдауы ӕнӕгъдаудзинадмӕ. Ӕвӕццӕгӕн мах хӕусы адӕм стӕм, кӕсы адӕмы раз хӕс вӕрд ис ӕмӕ хӕусы фарсмӕ нӕ хъус адарӕм. Кӕмдӕр кӕсыдӕр куывдтытӕ кӕй хъӕуы фӕчыбыр кӕнинаг сты, кӕмдӕрты сӕ кӕрӕдзимӕ ӕвӕццӕгӕн баиу кӕнын хъӕуы, Федорович, ӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, кӕд иу хъуыдымӕ ссӕуджыстӕм, уӕд сӕ гӕххӕтты фарсыл нысан кӕнджыстӕм, гӕххӕтмӕ сӕ хӕсджыстӕм, стӕй ма сыл ноджыдӕр мӕ ноджыдӕр ахъуыды кӕнджыстӕм, ахӕм хуыз адӕтджыстӕм, мӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттимӕ куы фембӕлӕм, уӕд сӕ иу лимӕ куыст бакӕнджыстӕм, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ ахӕсджыстӕм, ӕмӕ сӕ Ӕвсы чиныг, кӕсы чиныгыл абон ныхас цӕуы, ӕвдӕм бахӕсджыстӕм. Мӕнӕ ӕмткӕй цоспыдцог кӕнӕм нӕ ӕвцы хъуыддагодӕттыстӕм стӕй адӕммӕ, цӕмӕй адӕм зонуй, мӕнӕ уыцы уӕздан адӕм, мӕнӕ хафтауц хъуыддаг кодтой, цӕмӕй нӕ ирон адӕмӕн фенцондӕр уа. Уӕлдайдӕр алчидӕр зоны, мах райдыдтам хъыгагӕн мохыл зиӕнттӕ тынг арӕх Ӕмӕ зианы ӕгъдауыл махмӕ абон цӕрозӕм нӕ ӕмӕ цы аразынмӕ хъавӕм. Ӕви къумӕр кӕнӕм афтӕ, цӕмӕй нӕ ирон адӕм мал тыхсой. Нӕуи дӕр уыцы уӕззау уавӕрты вӕййын байдауынц, ӕмӕ ма афтӕ рацыдис нӕ, мӕ не гъдӕуттӕ афтӕ скодтам нӕ, ӕмӕ ӕцӕгдӕр тынг тыхстысты ирон адӕм. Мӕ цӕмӕй фенцондӕр кӕнӕм адӕмы хӕуцы мокӕллырцӕ зион фӕлӕ цӕмӕй уыцы форстос куыдтог кӕнӕм иумӕ местӕй адӕммӕ, афтӕмӕй адӕттӕм нӕ уый тыххӕй нӕ ӕвӕццӕгӕн цалдӕр хатты дӕр хъӕудзӕни фембӕлын, цӕмӕй нӕ хъуыдытӕ иумиаг иуронмӕ ркӕнӕм. Уымӕн ма ноджыдӕр ма зӕгъын, афтӕ абон нӕм ахӕм цыдӕр мохцӕгъдӕуттӕ хонӕг, фӕлӕ не гъдаудзинӕдтӕ цӕуы мӕнӕ нӕ зионы фынгтыл нӕ лӕггадгӕнӕг адӕм фӕнды сӕ бӕргӕ ӕндӕргъуызон нӕ, фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхуыдтӕг дӕр вӕййын лӕггадгӕнӕг, уыцы нымӕцы зионы фынгыл фылдӕр. Мӕ цӕмӕй мӕнӕ уыцы уӕздаудзинадӕй чысыл нодӕм мӕн сӕ къух фӕрогдӕр кӕнӕм. Уый тыххӕй. Абон ӕртымбыл кодтам. Мӕнӕ Хуссар Ирыстоны алы ӕмӕ алы районтӕй нӕ, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ бадзурӕм. Мӕн мах нӕ ирон ӕгъдау иумийагӕй куы нӕ аразӕм, уый абон зын у зӕгъӕн, уӕртӕ Цхинвалы районы цы кувынц нӕ, уый уӕртӕ Знауыры районы нӕ кувынц. Уым ӕндӕргъуызон у. Ленингор ӕндӕргъуызон у, Дзау ӕндӕргъуызон у. Ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма уа нӕ, уый тыххӕй, уый тыххӕй мах не мбырддзинад уый тыххӕй у, цӕмӕй иу эдмӕ ркӕнӕм ба, ернӕ уым раздӕр зӕрдӕ, фӕстӕр зӕрдӕ, уымӕн стыр нысанирӕг нӕй, фӕлӕ хъуамӕ ркӕнӕм уыйонг нӕ, цӕмӕй мал тыхса, нӕдӕр зианджын, нӕдӕр зианӕн лӕггадгӕнӕг. Мӕнӕ комитет цы куыст бакодта, уый хъуамӕ ма баззайа, фӕлӕ мӕнӕ ӕмткӕй цоскъуыддзаг кӕна, уый дзы хъуамӕ бахӕссӕм. Абоны рабадты сӕйраджыдӕр дзырд цыдис, цы куывдтытӕ баззайой абон Хуссар Ирыстоны зианы фынгыл. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмимӕ абаргӕ мах фылдӕр зындзинӕдтӕ бавзӕрстам. Уымӕ гӕсгӕ нӕ куывдтытӕм ӕфтыд цыдысты, уыцы трагикон цаутӕ чи бабын сты, уыцы адӕмы ном ссарыны охыл ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куывдтытӕ. Афтӕмӕй бабирӕ сты. Раздӕр Хуссар Ирыстоны дӕр афтӕ бирӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ нӕ ныр ацы хъуыддагыл ныхъхъуыды хъӕуы, ӕгӕр бирӕ рӕстӕг домы нӕ зианы фынгыл бадын. Мах абон нӕ фылдӕр нӕм зиӕнттӕ цӕуы. Мӕ нӕ хӕстӕг нӕхиу нӕ в основном махӕн абон ортӕ фӕсхохӕй цӕуынц. Мӕ тохт кӕнын байдайынц, мӕ лӕгъстӕ райдайынц, фӕлӕ мӕ нӕ уадзынц, нӕ цӕмӕй мӕ куывд фӕуон, мӕ нӕ уадзынц, уымӕн мӕ уыйас сты куывдтӕ, нӕ мӕ мын бацӕуынц мӕ. Хауцы нӕгъдаудзинад фенгӕй, рацыди уырдыгӕй. Ӕмӕ фестын цодӕм нӕй, мӕ ма баззайынц 13, 14, 15 лӕги, иннӕтӕ фордӕг вӕййынц. Махӕн нӕ мӕнӕ кӕй дзурӕм, тӕкъаддӕр кӕнӕм нӕ зианы фынгы куывдтӕ. Ӕви тыххӕй у. Мӕ цӕмӕй йӕ афтӕ ӕмбарӕм нӕ сту, мах уый аразӕм уый тыххӕй нӕ, цӕмӕй дын чи зианджын ӕндӕр ӕнцондӕр у, ӕмӕ чи лӕггад кӕны зианӕн, чи рцыдис, уымӕн дӕр ӕнцондӕр у. Кӕсын байдайӕм ӕмӕ хистӕр кувы зионы фынгыл иогуывзӕйӕ. Ӕндӕрон кӕсын байдайӕм ӕмӕ хистӕр кувы дыууӕ гуывзӕйӕ. То есть Хуыссӕуӕн, естественно, иогуывзӕ, иногуывзӕ, инӕхисӕр рухс загътам, сылгоймагӕн, нӕлгоймагӕн. Дарддӕр ацыдыстӕм, ерӕн ской кодтам мадмӕ фыдӕн. Иногуывзӕйӕ йе мкъай мадмӕ фыд. Мӕ уӕлхӕумӕ рсӕм мӕ ёскъуыдчок кӕнӕм. Нӕ дарддӕр рухсы загътам, рухс зианӕн хурдыги дарддӕр нӕ куывтытӕ шалагуывзиа кӕнӕм ӕви кӕд-иуӕй. Дыгӕйттӕй кӕмӕн балумӕн дыгӕйттӕй. Зианы фынгумӕ дыгӕйттӕй. Тынг дзӕбӕх. Дӕуӕн дӕ хӕс уӕле бодыс мӕ зӕгъай дыууӕ стаканӕй херынӕй, бирӕ хадыз мӕхӕдӕг зӕгъын бадӕ рагъу дыгӕйттӕй, фӕлӕ джил бонос. Уӕд сӕвӕн смохӕн нӕ рӕгъытӕ цъустӕ. Бирӕ. Жоры юне хуысауӕн рагънашаве зёне гъдол. Рагъджи хофтанашаве. Маджи хистар харнаджи фенге хистар ро ро факуитто бофазахстохшой зёнджин биненте. Ӕмӕ кӕм икувӕггаг нау, мӕ кӕмӕдӕр ротто, мӕ диабыл то чохырсто, мӕ фӕстӕмӕ ркуидто, ӕмӕ ротто. Ӕмӕ уикувӕггаг нау. Ӕмӕ же шамай къӕбӕрмӕ дӕр мо февдолуй, ма рухсгӕйнагмӕ дӕр мо чи февдоло, ма виппойдӕй уой тохт харнаджы фынги хистӕр фӕзӕгъы рухс, ви жолкуме уофта зайнермыстан. Дорддӕр шы зӕгъын мӕ фӕнды, фӕкъоддӕр дом сӕ кӕнӕм. Мӕнӕ Косты лӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ махмӕ искӕй кӕсын нӕ хъӕуы, дӕлдӕр никӕуыл кӕнӕм, уӕлдӕр никӕуыл кӕнӕм. Махмӕ ис нӕхи гъдау. Ӕмӕ махӕрнӕджы фынгы хистӕры фарсмӕ вӕййы зианджын бинонтӕй чидӕр. Ӕмӕ дын загъта, мӕнӕ хӕусы лӕгӕн сӕрмагондӕй зӕгъ рухс. Хуройдоныл хъӕуы мӕлжурын, хъӕуы хӕууыл, мӕнӕ хӕрнӕджы фынгыл сымбӕлы рывӕрын, хайуолджы рывӕрӕм. Кӕннод ыстыр голоргӕвденч, дӕсхуызынджы хӕринӕгтӕ вӕййы, зогускотӕ, олы диссаг. Ӕмӕ сын околан най хавше колгацо канджени. Хаумол шимбале хави ватады гургуме шимбале хави риваренч. Масарах тавайинч шиппор фунч. Ӕмӕ систенч. Кан ноден зионджен бинунта дуне хорз бокуттуй. Ӕмӕ сын стеде дуар тарухзах Ирыстоны стой форостам озай Афганистанай стой форостам оза фӕсивӕдмӕ 2000 стамозмӕ сыхӕстытӕ мӕ сыхъизӕмӕрттӕ цыди. Уыдоныл розыдан уыдон баиу кӕнӕм. Фӕлӕ ма вӕййӕфта хӕзорвӕндагӕй сӕрмагондӕй чидӕр фӕхъуыди хсӕубохизӕд хъайтарӕй. Вӕццӕгӕнӕй гыццыл фӕкъулын кӕнын хъавджынмӕ йӕхиуӕттӕ зӕгъджысты фӕкъулынӕй кӕн. Хофта ма ма хъуыды хофта уымыл сымбӕлы. Хайолы вӕрӕм фынгел хӕурдыгӕй ройдӕм, мастай уыдон дӕр фӕкъуыддӕр уыдзысты. Мӕ хъуыдытӕ комитетмӕ бахостон. Мӕнӕ хӕзорвӕндагӕй ӕмӕ дыууӕ мыггагӕй чи фӕхъуыди, хӕудынӕн зӕгъӕнимӕ иу рӕгъӕй йӕ зӕгъой. Сӕрӕнгуынтӕ фӕстӕ кӕй ныууагъта, хӕудын иу рӕгъӕй зӕгъой, ӕмӕ моджы сӕрӕнгуынтӕ дыууӕ кӕннод 40 хъомауи хӕрнӕджы фынгыл. Ӕз ӕй куыд зонын, мӕ куыд нымайын, афтӕ дыууӕ кӕннод 40. Еныр дыууӕ гуырдзиадон, дыууӕ гуырдзиа сынӕмӕн хъуыддаг у ныййарджытӕн, рухс куы кӕной дыууӕрдыгӕй дӕр, куы нӕ уой уыцырдыгӕй дӕр, лӕгырдыгӕй дӕр, уӕдӕ иу огуырдзиа загътой. Ну, кӕддӕр же вӕййы дыууӕ гуырдзиайы дӕр, фӕлӕ раздӕр дыууӕ гуырдзиа тынгдӕр рахкодтой. Еныр мӕ хъусдарынмӕ ма стӕм хатт вӕййы. Дарддӕр мӕнӕ нӕмӕнг уыди, раджы фӕхъуыди Госситы Гоги, мӕрдты Жанаты Бода тынг хорз лӕг уыди. Ӕмӕ у Жуготы хъӕуккаг. Мӕ нымад лӕг, кадджын лӕг уыди, Гоган виппойдӕй фӕхъуыди. Мӕ Жуготы адӕмы ӕртымбыл кодта хъӕусӕрджыты, мӕ уынаффӕ фӕрохоста, зӕгъгӕ, соботбонтӕ нал розӕн. Ме байхъуыстой, ме нал розын хорздзинӕдтӕ суӕд. Еныр хом мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ хом алчидӕр кувӕг у, хорздзинӕдты кувӕг, кувӕм. Фӕлӕ алчидӕр йе мвӕзодыл, кӕд саботбонтӕ нӕ хъӕуынц, уӕд йе мвӕзодыл алчидӕр архайд, цӕмӕй цӕ ма аразой. Кӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕрмӕстдӕр бинонтӕ зӕгъӕд рухсазионӕй саботбонӕй. Кӕннод ын жовройюны найдам мӕнӕ Семены фырт зӕгъдзӕни, саботбоны дам бирӕ хатт остӕуккаг фылдӕр йед вӕййы, адӕм вӕййы, ӕз ӕхсӕвӕрты куы нал кӕнын, уым хуы вӕййы мӕ вӕййы, уымӕн ма ӕхсӕвӕры оргӕвсто рауад, фес оргӕвсто, зионджын бинонтӕ, ма то колга ноханджысты ма хъомӕ лӕгъстӕ кӕнор бодут ма мӕнӕ рухс зӕгъут. Хаудӕттыл журын хъамсамӕджы къоддӕр хӕрмӕнастон, Сынӕмӕн хъуыддагумӕ алыгъуызон солото, сынӕмӕн хъуыддагумӕ кӕсагмӕ голубцы ӕмӕ едво корхы фыдызгъӕл. Туртӕ ӕндӕр. Туртӕ ӕндӕрӕй. Ӕмӕ хъус ма мосӕй дӕр куы кӕнӕм, фӕлӕ адӕймаг фынгмӕ куы рхӕсса виппайдӕй, уӕд ӕй нӕ базонджына, сины фынг у ви хӕрнӕджы фынг у. Нӕ зианы фынгтӕ дарддӕр афтӕ арӕзт куы цӕуой, уӕд Къостайы загъдау мӕгуыры лӕдзӕг ратдзӕн нӕ адӕмы къухмӕ, загъта культурӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Къацты Филипп. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ мӕнӕ ахӕм сы дӕскуывды хаудон хъуамӕ уой йӕ бындур. Сӕмӕ хъуамӕ уой йӕ бындур. Ерын кӕд нӕ фӕлардыгон ӕфсымӕртӕм вӕййы 45 кӕнӕ 6 куывды, уӕд уый дӕр бынтон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Нӕдӕр ӕй Хуссар Ирыстоны райсдзысты адӕм, уый тынг дзӕбӕх зонын, адӕмы хабар зонын. Уымӕн ӕмӕ мах фылдӕр уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрстам. Мах абон дӕр хъуыды кӕнӕм дыууӕ намазы судисӕви. Ма мах абон дыууӕ намазы сырсыдисӕй куы ферох кӕнӕм, уӕд тагъд рӕстӕджы ферох Же дӕр мӕнӕ восьмиазон сырсыдис, ай бирӕтӕ рох кӕнынц. Бирӕтӕ хъӕугӕ дӕр нал кӕны, же йӕ кой куы скӕна, ӕмӕ дам афтӕ уыди мӕ. Нӕ, афтӕ нӕ уыди. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мах куыд хистӕр адӕм, мӕ ацы хабӕртты мидӕг хайад исын байдӕм, уый тыххӕй ацы хъуыддагыл бӕстон ахъуыды кӕнын хъӕуы. Уый Иннӕ та ӕви мӕ махмӕ фыццаг дыууӕ куывдӕй дарддӕр, иннӕтӕ иуылдӕр сисын байдӕм дыууӕ, иу агуывзӕ, иу кӕсыдӕр, зӕгъӕм, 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 хӕдзарвӕндагӕн, иннӕ гуывзӕ та иннӕ кӕсыдӕр хӕдзарвӕндагӕн. Зӕджы хъӕуы уыдон нӕ кӕнынц. Мах Зӕджы хъӕуы Беслӕны трагедияйы ном нӕ арынц, мах та лӕугӕ цӕрын байдӕм йӕ ном. Уымӕн мӕ мах стӕм ирон, мах бирӕ туг федтам, мах бирӕ разинӕдтӕ федтам. Мӕ махӕн чысыл фылдӕр кӕй сты, уый диссаг бынтондӕр макӕмӕ фӕкӕсӕд. Мӕнӕн сыдӕс чисты нӕй, адон дӕр абон же куы ххӕст кӕнӕм мах, уӕддӕр нӕ зынтӕй бамбардзыстӕм мӕн адӕм. Фӕлӕ цыдӕр хъуыддаг хъуамӕ райдайӕм чысылгай цъусгай къахсӕфгай. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Уымӕн мӕ ивӕй хот зианы фынг дыууӕ сахатмӕ куы ӕхсӕвӕн байдайы, уӕд уый гӕр бирӕ у. Ӕз ӕй мӕнӕ мӕхимӕ фӕнысан кодтон. Зианы фынг куыдфӕнды ма уа, сахатмӕ рдӕг, сахатмӕ дыууын минут, сахатмӕ рдӕг, уымӕй фылдӕр ын нӕй гӕнӕн, сахатмӕ рдӕг бирӕ, уый дӕр даже бирӕ у. Бирӕ у. Бирӕ у. Фӕлӕ мӕнӕ ерысау дзурӕм, уым гӕнӕнимӕ фӕкъаддӕр у, уымӕн мӕ чындзӕхсӕв уым гӕнӕнимӕ къуыри дӕр бадай. Уин дӕр хабар у, чындзӕхсӕвӕн фылдӕр сӕвӕд Хуыцау зӕгъӕд. Фӕлӕ зионы фынгӕн ис йӕхи гъдау, йӕхи хъуыддаг, йӕхи рӕстӕг. Мӕ йӕхи, йӕхи культурӕ, мӕн ӕз культурӕ хӕлдар аразурӕн. Иуӕй хатт, иуӕй хатт культура, чи у культура, культура. Кувӕг, кувӕгмӕ йӕхимӕ культура куы нӕ уа, кувӕгӕн йӕхӕдӕг гъдауджын куы нӕ уа, уӕд иу кувӕг нӕ, фӕлӕ вообще фынгмӕ бацауазын нӕ хъӕуы. Кувӕгӕн сыбори, ӕмӕ дыууӕ-ӕртӕ куырды фӕстӕ цы тоже искӕнджени, афтӕмӕй тамако дымы. Ерын мӕнӕ мӕнмӕ мӕхи хъуыдытӕ ис, мӕ уый дӕр афтӕ чыбыртӕ йӕ хъуамӕ зӕгъон. Мах ирон адӕммӕ ис ахӕм ӕгъдау. Ирон хӕдзары саби куы райгуыры, уӕдӕн, уӕдӕн йӕ мадӕфсымӕртӕ фыр бакӕнынц ӕмӕ йын куывд, куывд кӕнынц йӕ мадӕфсымӕртӕ. Мах хатгай нӕ зианы фынгыл кӕйдӕрты-кӕйдӕрты нӕмттӕ ссарын байдӕм, фӕлӕ зиан, зиан кӕй хӕрӕфырт уыди, мӕ кӕй хӕрӕфырт кӕмӕй уыдысты бус, хӕусы мыггаг ай агурын хъӕуы. Зӕй комкоммӕ зӕгъын, ӕз дӕн джиот хӕрӕфырт. Мӕ сыфӕнды фынг кӕдӕм бодӕн, кӕд мо искуы, уӕд ӕз сӕ кой скӕнын бодӕн. Хӕду хӕрӕфырт уыди, джиот хӕрӕфырт уыди, кӕнӕ та кокойт, кӕнӕ та зӕгъӕм Госиты хӕрӕфырт. Мӕ хӕрӕфыртӕн ирон ӕгъдауӕн ӕгъдауы ис стыр бынат. Алчидӕр ӕй зоны историямӕ гӕсгӕ. Хӕсты рӕстӕджы нӕ фыдӕлтӕ фыждыст хӕсмӕ хӕрӕфырттӕ нӕ кодтой. Хӕрӕфырт-иу баппӕрстой фӕстаг хатт-иу уже-иу ӕндӕргӕнӕн куы нал ис, уӕд уымӕй дӕр иу кодтой, урсынтӕ чидысты сывӕллӕттӕ кӕмӕн баззади, ӕвдон. Кӕстӕр хӕрӕфыртты нӕ кодтой. Ам хӕрӕфырт, хӕрӕфыртмӕ хӕрӕфырт, кӕй хӕрӕфырт усы мыггагыл дзурын хъӕуы. Зианы хабӕрттӕ бӕргӕ нӕм куы нӕ уаиккой, фӕлӕ куы рцӕуой, уӕд сӕ нӕ аразгӕ нӕй. Фӕлӕ ӕз уый хъуыды кӕнын, дӕсӕм ӕмӕ ӕртиссӕдз азы цӕуы мӕныл дӕр. Ӕмӕ цалынмӕ йӕ боны онг уыди, йӕ боны уыдис йӕ бон ӕмӕ йын йӕ бонӕн кусарт акодтой, уӕдмӕ махмӕ кусарт никуы кодтой. Ӕхсӕвӕрӕн махмӕ кусарт никуы нӕ уыди. Никуы. Иу уал уый, иннӕмӕй та уый, ӕмӕ кусартӕн фенгӕл куы рбадын байдайынц, сӕр рывӕрынц, уӕд зианы хабары кӕрдыгӕй хъуамӕ уой хӕйттӕ рахисырдыгӕй ӕви галиуырдыгӕй. Ӕгъдауы адӕм чи сты, чи фыссы нӕ ӕгъдауыл, уыдон чингуыталырон дӕр фыст ис афтӕ нӕ, зӕгъгӕ, рахисырдыгӕй ӕвӕрынц бӕрзӕй, мӕ галиуырдыгӕй та сӕр. Иннӕмӕй та уый сабатбонтӕ. Махмӕ раздӕр хилдасӕнӕй нӕ хуыдтой. Дыууиссӕдзӕм боны. Мӕ сабатбонтӕ та-иу уыдысты афтӕ, уымӕн мӕ абоны боны уӕд-иу алы бон къуырисӕр боны нӕ ныгӕдтой, афтӕ барысти бонтӕ кӕй хуыдтой, уыдон афтӕ нӕ уыдис. Уыцы бонтӕ хуы-иу не вӕрдтой. О, Вӕрдтой именно марды вӕрыны бонтӕ цы уыдысты, уый йеддӕмӕ. Ерын къуырисӕры дӕр вӕрынц, хуыцаубон уыд, ӕцӕг уӕлдай сӕ нӕу. Сабатбонтӕ та зонын, уый хӕдзары бинонтӕн-иу рухс загътой сӕхи мидӕг. Мӕ-иу ӕввахс адӕм чи уыдысты хӕдзармӕ ӕввахс, уыдон-иу ӕрбацыдысты. Ӕхсӕвбадӕны та зонын уый, мӕ-иу ӕхсӕвы зианы фарсмӕ чи бадти, чи-иу сбон кодта райсоммӕ, уыдон-иу рухс загътой. Йӕ боны та зонын уый, уӕд раздӕр газӕй аразгӕ нӕ уыди, пъалаткӕ кӕнӕм нӕ уыди, уалӕ-иу хъӕдӕй йеддӕр ластам цыдӕр. О, бадӕнтӕ йеддӕмӕ уыдонӕй. Мӕ-иу Зианӕн чи лӕггад кодта, повартӕ чи уыдысты, кочегартӕ чи уыдысты, уыдон-иу сӕхицӕн сарӕзтой хӕринаг. Акъӕбӕр-иу кодтой ӕмӕ-иу суанг изӕрмӕ уыдон къӕбӕры хъӕстӕ дӕр нӕ уыдысты. Ерыс сӕ цурыны тымбыл вӕййын байдас, мӕ пълов нымад фых нӕ вӕййы, афтӕмӕй дзы сисын байдас мӕ дзы хӕрын байдас. Кувӕгы тыххӕй дӕр нымалӕугӕ ничи нӕ кӕнын байдайы. Месте куы бауром байданц. Ну, алчи нӕ рӕхсы, ерын кӕйдӕр загъта, махӕй профессионалтӕ ничи. Мӕ иуылдӕр стӕм афтӕ цы базыдтам, цы фехъуыстам хистӕртӕй, уый. Фӕлӕ дам стӕй дӕлийӕ чидӕр реплика ӕрбаппарын байдайы, ай дам раст нӕ ракуывтай, уый афтӕ уыди, уый уфтӕ уыди. Уымӕ кӕд ды хуыздӕр зоныс, уӕд ам ӕрбад. Мыггӕгты комитеты сӕргълӕууӕг Хъоцыты Алвери дӕр йӕ раныхасы банысан кодта, къух сисын кӕй хъӕуы, адӕмӕн зиан чи хӕссы, уыцы гъдӕуттыл. Ортӕ адӕймаг куы фӕзиан вӕййы, хӕуырдыгӕй куыд хъуамӕ уой ӕмӕ цы хъуамӕ уой суанг йӕ фӕсбонмӕ, хӕудоны хъуамӕ бакусӕм иууылдӕр. Мӕ Широкова муше жорӕн, хӕуи дӕр нӕ зонӕм. Уый дӕр афтӕ. Хсава Рокович, Жора Рокович, Мастио Жагалваевич, ӕндӕр кӕдӕмдӕрты. Мӕ нӕ фыдӕлтӕн та уыди свӕччӕгӕн афтӕ, мӕ алы жорӕн уыди йӕхи гъдау, мӕ йӕхи куывдтытӕ. Мӕ уыдӕттӕ иуылдӕр сӕфтысты. Ерын куы скӕнӕм, жоры кой куы скӕнӕм, кӕнӕ чынджӕхсӕв кӕнӕм, даже зион дӕр нӕ. Мы идем туда, извините за выражение, как на пьянку. Комкоммӕ зӕгъын. Мӕ уыдӕттыл хъӕуы ахъуыды кӕнын. Вот. Мӕ кувӕгдон просто кувӕг кинау. Он чидӕриддӕр боде, уый хъуамӕ уа, ма иннӕтӕ дӕр чисто йӕхи кувӕгыл чи нымайы. Уый у фыццагдӕр ӕгъдауы адӕймаг. Хъуамӕ дзӕбӕх зона ӕгъдӕуттӕ. Мӕ ӕгъдауы куывтӕ хъуамӕ кӕна. Афтӕ нӕ, мӕн мӕ бафӕндыди мӕ йӕхи кувын. Кӕнӕ то чидӕр кувӕгӕй фӕндыди цӕуынмӕ, сӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕ стихворион сӕ сохъыр кодта. Ма сӕ пулемета урок холын байдайа, мӕм хъусгӕ дӕр ничи кӕны. Сты нӕ гъдӕуттӕ ӕмӕ нӕ куывтытӕ схӕццӕ сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр динтимӕ. Бирӕ хатт кувӕг райдайы Хуыцауӕн мӕ Уастырджийӕн. Уастырджи кой зианы фынгыл нӕ вӕййы. Иннӕтӕ ракувын Хуыцауӕнмӕ Чырыстийӕн. Причем Чырысти мах ирон фынгыл. Махуаны зӕгъын нӕ схӕццӕ чи уыдӕрмӕ. Хӕви тыххӕй тымбыл кӕнӕм мох, мӕ ӕвӕццӕгӕн Исакович хъӕуы оскъуыддзаг кӕнын, нӕ? Мӕнӕ хсӕвӕрты кой кодтой, ам кой кодтой схойнӕ свободбонтӕ и так далее. Свободбон, такого понятия вообще не было. Нӕлгоймӕгтӕ нӕ холдта. Фӕлӕ свободбонтӕ уыдысты, зион бавӕрдтой. Алы майрӕмбоны изӕр дыууӕ кӕнӕ цыппар сылгоймаг-иу цыдысты уӕлмӕрдмӕ, сӕттӕ ничи кодтой, хӕзоры хӕринаг уыди. Хӕвиу схостой, рух фӕкуыдтой, рухс-иу загътой ӕмӕ рацыдысты в течение года. Афтӕ уыди. Стӕй хай хуыдтой сабатизӕр. Майрӕмбоны куы байзӕр вӕййы, уӕд. Стӕй дом кӕмдӕр дом лӕгтӕ баййӕфтой, уӕлмӕрдмӕ уыдон дӕр рухстӕ загътой, уже Ботхолынгисмӕ, там Хаджар там продолжили, мы стӕй вообще рагъавтой сабот. Майорен то хатыр бакӕн, фӕлӕ сабот уже сабот бунӕй хонын чирым, сабот бун уже на равадӕй настурӕй нал фидауы. Ма сӕ фӕчыбыр кодтой сабот бунтӕ нӕ къанофаз нӕ фӕлӕ сӕ рахастой, ма сӕ сорыстой авд сабот боны, 49 дней. Стӕй уже чырыстонтӕ ӕмӕ христиантӕ бын куы фестӕм кӕмдӕры, уӕд то уыдон афтӕ мӕ дам, асӕмӕ чи сабот бонтӕ, мӕ дам, дыууӕ бонмӕ дам, дыууӕ зионӕй дам, дыууӕ бонмӕ ӕртӕ сабот бон аразыстут. Ерын то уже уый хонмӕ фӕбынӕй кодтой, мусы ӕртӕ сабот бон баззадысты. Фӕлӕ ерын то уый дӕр ӕхгӕнынч чырыстонтӕ, нӕ? Мари сӕмӕдомахъ ӕртӕ сабот боны хорз, иу фондз бон дам саразут. Ӕгъдауы комитеты уӕнгтӕ байхъуыстой кувджытӕм дӕр ӕмӕ бахынцыдтой уыдоны хъуыды дӕр. Ӕз мӕ хъус къорӕхдортыл ӕмӕ фынгыл ссӕдз рӕгъы куы рацӕуа, уӕд ӕппынкъаддӕр ӕртӕ литры сты. Ӕртӕ литры алчи нӕ бонасджынисмӕ, стӕй йӕхи къухӕй насӕрджынисмӕ. Кӕй уый чи бакӕны, уый хотехорганизмӕ зӕгъгӕ дӕр арсӕуа. Мӕ абоны бон махӕн нӕ хӕс у ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй нӕ куывдтытӕ фӕкъаддӕр уой. Ӕнӕ чи зоны, исчи мемӕ разы нӕ уа. Фӕлӕ ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ фузджытӕ дӕр банадджысты ӕмӕ ноджы фылдӕр дӕр. Фӕлӕ уый мах Худгоймаг кӕнӕ зионы фынгыл ёскун озарнад. Чи зоны, куывды, чындзӕхсӕвы уый ӕндӕр хабар. Мӕ сӕйрагдӕр у уый, хъуамӕ сӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Ирыстон махӕн у комгоймаг, хъӕугой у, алы хъӕуы дӕр ис хицӕн фӕтк, хицӕн ӕгъдау. Уый дӕр быцӕуаг фарста у, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр хъӕуы ис ахӕм фӕтк, кӕцыдӕр хъӕуы ахӕм ӕгъдау. Мӕ афтӕ зӕгъӕм, уый раст нӕу, кӕуынд уый раст нӕу, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бынтон раст хъуыды нӕу, зин ис зӕгъӕм ӕви рӕдыд хъуыды у. Фӕлӕ махӕн сӕйраджыдӕр у, цӕмӕй нӕ куывдтытӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Дыууӕ иу модмӕ иу фыдӕй чи рцыдис, уыцы дыууӕ ӕфсымӕр дӕр нӕ гӕнӕнмӕ иухуызон ӕгъдӕуттӕ кӕной, иухуызон куывдтытӕ ӕмӕ иухуызон ныхӕстӕ нал кӕндзысты ӕрыдон дӕр. Мӕ арф фехъусӕм вӕййы ахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕн ӕз сӕмхуызон кӕнӕм, никуы сӕмхуызон уыдысты уыдон. Хуымӕтӕг сӕвиттонӕн зӕгъджынӕн сымах дӕр ӕй зондзыстут, зӕгъӕм, Къуыдаргомы уый сины фынгыл вӕймӕ хистӕр куы ракувы, уӕд сты мидӕмӕ бозынч кӕстӕйрӕгтӕ. Емӕ Цъалагомы та уышы ӕгъдау вӕййы, уым та бозынч уазӕггӕгтӕ. Мӕ арӕх джывӕйӕм бойдӕ дискусситӕ, арӕх джывӕйӕм бойдӕ быцӕутӕ. Мӕ уым дӕр стыр проблемӕ. Ӕз нӕ уынын, куыдӕй фӕзӕгъынц, кӕй уӕд уын бодысвизор хъуамӕ кӕной, уым проблемӕ ӕппындӕр ницы ис, ӕмӕ быцӕуаг дӕр ницы ис. Фӕлӕ махӕн сӕйраджыдӕр цӕмӕй сӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Мӕ куысты фӕдыл-иу арӕх долӕ Чысангомӕй райдайгӕ Къуыдаргомы ион хистӕртимӕ ныхӕстӕ кодтон. Кувӕг адӕммӕ дӕр хъусын байдайын. Ӕз мӕн ӕппӕты фӕстаг мӕ сӕрӕхсы куывдыл сӕры тыххӕй зӕгъджынӕн мӕ хъуыдытӕ сӕттӕ кӕнын ӕрмӕгмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мыхуырдарӕй, сӕмӕ мыхуырдарӕй нӕ кӕнын. Зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстаг вӕййӕн бойдӕ ивгъуыд рӕстӕджы алырон дӕр куывтой. Чи зоны, алырон нӕ, фӕлӕ мӕ болчыты рӕстӕджы мӕрдты Михалгомы, зӕгъгӕ. Мӕ арӕх росӕвы быцӕутӕ мӕ ныртӕккӕ дӕр вӕййӕн бойдӕ быцӕутӕ, уӕлдайдӕр астӕуккаг ӕхсӕн. Уымӕн ма астӕуккаг ног фӕзындтытӕм сӕ хъус тынгдӕр дарынц, куыдӕй ӕвӕццӕгӕн сӕ революци саразын фӕнды, нӕ ӕмбарын ӕз. Мӕ фӕзӕгъын афтӕ, зӕгъгӕ, дам, зиан, дам, мӕрдты бӕлӕстӕй фӕзӕхстӕт, ма, дам, фӕсте кӕй ногъдуӕдун, та, дам, мӕ калгӕ хорзӕхтам сӕвӕр. Хосы фарстам ӕндӕр цымыдис кодта, уымӕн ма йын Схуырбаты Алихан Джикко мӕ сыхаг дӕр уыдис, стӕй нӕуидӕр кӕстӕр бафтгӕ йӕ фарсмӕ бадтӕн, ӕз дӕр йӕм хъуыстон, стӕй ма ӕндӕр кувджытӕм дӕр. Гыццыл лӕппу уыдтӕн, фӕлӕ Схуырбаты Гӕбилы куывтӕй дӕр бирӕ здӕхтӕ мӕ зӕрдыл бадардтон. Стӕй ма Кезанӕхъы алыбон хъыгагӕн зианы фынгтӕ нӕм арӕхдӕр сты. Фӕлӕ ацы куывд ныры дуджы байдыдтой ивынмӕ. Ацы фарстайы тыххӕй, зӕгъӕм, иуылдӕр зыдтой код нӕ зындгонд историк Юрий Сергеевич Гаглойты Видайы фарст у, зӕгъӕм, не мбарын скуыдта, зӕгъӕм, Мыкалгабы бӕрӕгбон у, кувӕндон у, згъорумӕ, зӕгъӕн. Мӕ мын стӕй йӕхӕдӕг дӕр мын жопп скодта, зӕгъгӕ, мӕн дӕр дам иу фарста цымыдис кодта, ӕмӕ дам иннӕ колы хистӕрты дӕр дам иу фарст у. Ӕмӕ дам мын йӕ ӕмбарынгӕнӕн дам уыдис афтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ сины фынгыл фӕстаг ракурд, фӕстаг размӕ ракурд вӕййы бӕркад. Дӕн дам ракувын, цӕмӕй бинонтӕ уой бӕркадджын хӕдзар, цӕмӕй уой бӕркадджын. Ӕмӕ дам уыцы бӕстӕтӕ дам бӕркадты хицау у Мыкалгабы. Уимне бомбарын кодта афтӕ дарддӕр мӕ Цгъойты Хазбийӕн ис гыццыл брошюрӕ. Мӕ фыссы афтӕ, зӕгъгӕ, дам, мӕрдты Мыкалгабыр нӕ бирӕ ӕмбарын, зӕгъгӕ, усы бӕсты Мыкалгабыр, мӕрдты Мыкалгабыр, дам, нӕй. Фӕлӕ цӕмӕй мӕрдты бӕстӕмыл йӕ бӕркӕдтыл аудо Мыкалгабыр, Мыкалгабыр, дам, зӕгъгӕ, бартоддӕттӕг зӕд. Йӕ нысаниуӕг дам у хӕри, ӕмӕ йӕ бирӕтӕм барынц дословно ома мӕрдты бӕсты ис Мыкалгабыр, мӕрдты бӕсты нӕй фӕдон уӕлӕуыл Мыкалгабыр у бартоддӕттӕг, бартодхӕссӕг. Цӕмӕй мӕрдты бӕстӕм дӕр дам аудомӕ, дам бартодджын уа, зӕгъгӕ. Ахӕм хуызы ма ӕмбӕлы, зӕгъӕм, Схуырбаты Сыбырты Людвиджы ӕрмӕджыты дӕр ӕмбӕлы, зӕгъгӕ, мӕрдты Мыкалгабырӕн уысрӕх ссыдис, чи зоны, алыран нӕ ссыдис, уымӕн мӕ иу хатт ӕмӕ фӕлхатт кӕнын къӕрӕй-къӕрмӕ ис хицӕн ӕгъдӕуттӕ, хицӕн фӕткӕ ис ӕмӕ гъеныр афтӕ зӕгъӕм, уый растау кӕуд, уый та раст нӕ, уый дӕр гыццыл ахъуыды кӕнинаг фарста у. Нӕ дискусситӕ сӕмӕй уый тыххӕй ма уый. Махӕн сӕйраджыдӕр абон у нӕ нысан иуӕг федчорол нӕ куывдтытӕ сӕмӕй фӕкъаддӕр сӕ кӕнӕм. Ссӕдз куывд у тынг бирӕ. Ӕз куыд кӕстӕр, афтӕ хатырӕй курын, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ дыууӕ хъуыдыджы зӕгъдзынӕн дыууӕ куывды тыххӕй, дыууӕ рухсы тыххӕй. Зӕгъӕм, зианы фынгыл кӕй зӕнӕхъӕу цӕуынц хъуамӕ цой Стыр Фыдыбӕстон хӕсты, стӕй нӕрӕсӕм азты афтӕ 2000 азы дӕр, СФУ дӕр афтӕ дарддӕр. Мӕ Дола Бургустоны хӕсты рӕстӕджы иу ӕхсӕвы мидӕг Хуссар Ирыстойнӕгтӕ Бургустоны зӕххыл фӕхъуыдысты 500 фылдӕр сты. Чи зоны, нӕ ферох ис, фӕлӕ фыццаг дунеон хӕсты дӕр бирӕ къаддӕр адӕм нӕ фӕхъуыдис. Кӕзӕнӕтӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕсты бӕрц нӕ уыдысты, фӕлӕ уым дӕр тынг бирӕ фӕхъуыди. Зӕгъӕм, сӕвиттудӕн мӕ фыдыфыдӕнджы дыууӕ ӕфсымӕр баззадис уым. Мӕ кӕзӕнӕтӕ алы мыггаджы дӕр уыдысты весызиӕнттӕ. Ӕмӕ уӕд хъуамӕ уыдонӕн дӕр хицӕнӕй рухс кӕнӕм. Ӕмӕ уӕд уыцы рухстӕ ӕвӕццӕгӕн схизджысты. Стӕй мӕнӕ геноциды рӕстӕджы уым уӕлӕ сосмӕ сосми минутӕ уыдысты. Мӕ мӕнӕн мӕ хъуыды у афтӕ, иу хотӕ мӕ хотӕ курын, фӕлӕ кӕддӕр йемӕ гыццыл фӕнгыл бадтыстӕм, кӕддӕр мӕнӕ Мӕ бодоимӕ куыдтой бынтон куы ничи уыдис, уӕдмӕ-иу ӕз-иу сын загътон, хӕсты быдыры иун адӕмӕй чидӕр иттӕг фӕхъуыди сӕрдунӕн ӕмусы цӕмӕн соттун ахӕм хуызы. Дыккаг ноджы ис мӕнӕ мӕ хъуыды дӕр уый мыггаг мӕ хӕзӕрвӕндагыл фӕсӕвӕзы. Стӕй ноджы ис ноджы къабӕзтӕ мӕ сыхбӕстӕ. Мӕнӕн цалдӕр хъуыды, мӕнӕ сӕйраг мӕгмӕртоз дӕн, мӕ фидер мӕгмӕртоз дӕн, мӕ Филиппе мӕгимӕ дӕн зонгӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхи хъуыдытӕ ис, мӕз афтӕ нӕ зӕгъын, иу джы раст у кӕнӕ иннӕ раст нӕ, фӕлӕ просто рӕгъытӕ сидӕрхуызы сӕ хъуымӕ ботъохтӕ кӕнӕ. Мӕ ис зӕгъӕм хӕзӕрвӕндон, мӕ мыггаг. Тене нӕ гӕнӕн мӕ ведун ӕрбоиу кӕнӕм. Шы проблема ис. Ну, куыд фӕзӕгъӕн, бӕргӕ сӕ иуылдӕр сӕ хицӕнтӕй куы, фӕлӕ уӕд иу абонӕй иннӕ бонмӕ хъуамӕ Дыккаг уый къалбӕстӕ мӕ сӕхбӕстӕ дӕр. Ну, гъеныр ортӕ хӕхбӕсты сӕргӕ, ум сӕхбӕстӕ нӕ уыдысты, уым уыдысты гыццыл хъӕу. Мӕ ум кӕй къалбӕстӕйӕн зӕгъдтой. Мӕ сӕ бирӕтӕ то сӕ фӕзӕгъынц къалбӕстӕн хицӕнӕй рухс кӕнынц, сӕхбӕстӕн хицӕнӕй рухс кӕнынц. Стӕй орӕхиуӕй фехъуыстон, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ кувӕгмӕ рухс куы вӕййын, уӕд мӕ хъусӕм тынг лӕмбынӕг сӕм фӕдарынц. Мӕ уыдон афтӕ сӕ куы ивозӕм. Бӕргӕ сӕ иуылдӕр сӕ лыстӕгтой лӕмбынӕг. Стӕй ноджы вӕййӕм бодио зӕгъӕм, мӕнӕ ма хӕймоз зӕгъджынӕн хиуӕтты дон чи болӕггод кодта, кӕнӕ сыхбӕсты дон чи болӕггод кодта, уый то сӕрӕнбонӕн. Зионджын, йӕ ном йӕ зион, мӕ йӕ фосмӕ чидӕриддӕр ӕрбалӕууыдис, уыдон сты лӕггадгӕнджытӕ, уӕд хиуӕттӕ дӕр сты, мыггаг дӕр сты, сыхбӕстӕ дӕр сты, пъувортӕ дӕр ма. Хохӕ хуызы сӕ куынӕ ӕрбо куыдӕй зӕгъу, мӕнӕн мӕ хъуыды у ӕви. Мӕнӕ бур сӕ тыхӕй тынг вазыгджын фарстатӕ сты, тынг. Мӕ сӕ афтӕ батӕ растагътай, афтӕ сӕ абон кӕмдӕр куы рывӕрӕм састат, мӕнӕ бамбардзысты. Ӕви зӕгъын баданч, мӕнӕ мӕн фӕнды мӕн афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ӕвсе сӕс куывды, орта хатт, орта Японы хӕстӕ рымысын баданч. Маджы кӕд чидӕр хайад иста махӕй ирӕттӕй, уӕд сӕн нӕ фӕлӕ баиу кӕнын сӕ хъӕуы Сыппӕрдӕс мӕнӕ Альберт Александровичӕн ныхас кодтам ӕмӕ раст у, мӕнӕ фалейӕ куыд у, ӕхсӕз мавды, махӕн афтӕ абоны боны нӕ расӕвджени. Цыфӕнды зыновӕры бахауай, уӕддӕр хъуамӕ де гъдауыл хӕст уай, де гъдауыл. Ирон адӕм ӕмӕ уыдысты зындгонд ӕгъдау сылгоймагӕн йӕ мӕнӕ сылгоймагмӕ йӕ хостытӕ, сывӕллонмӕ хостытӕ. Ерын ахӕм хъуыддӕгтӕ сӕ уым ночидӕр чи зоны, зоны, фӕчидӕртӕ зоны, сывӕллонӕй райдайгӕ ӕмӕ хистӕртӕ фӕугӕ, сытӕ нӕм сӕ мӕнӕ нӕ нӕ гыццыл общество зӕгъӕм афтӕ ӕхсӕнады. То ахӕм чидӕртӕ фехъусджын ӕмӕ дисы бафтауын бод адӕймагы. Бакусӕм нӕхи гъдӕуттыл, мӕ ӕвсе нӕхи гъдӕуттыл бачорхӕ ӕмӕ чиныг рауазӕм. Бовохс кӕнӕм. Дӕр ӕмӕ афтӕ куы кӕсӕм, афтӕ уыдонимӕ, уыдонимӕ нӕ ныррасӕв чиныг. Иумиаг чиныг нын нӕ расӕв чиныг. Кӕнӕ та хъуамӕ дыууӕ дихы. Ӕгъдӕуттӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ Цӕгат Ирыстон. Афтӕ ныхасӕй махӕн ницы рацӕудзӕни. Мӕнӕ сӕ ныхас кӕнӕм. Мах ныхас кӕнӕм мӕнӕ нӕхи хъуыддӕгты тыххӕй. Мӕ ам иумиаг фарстаты тыххӕй куы хъуыды кӕнӕм, уӕд Цӕгат Ирыстонмӕ нын иумиаг чиныг махӕн нӕ рацӕудзӕни. Ӕмӕ цы фӕнды зӕгъӕн, кӕд исты аразынмӕ хъавӕм, уӕд уал нӕма нӕ нӕхицӕн саразӕм уыцы чиныг дӕр, нӕ? Алыхуызон уавӕр дӕр бахампайдӕ. Мӕгӕн афтӕ сисӕн мӕнӕ хам куыд фысти, афтӕ уинӕ носӕн. Мӕнӕ Филиппӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕма райдыдта сӕ тыххӕй. Мӕнӕ Заджы хъӕуимӕ Рӕмзӕхӕн и мохӕн тынг зын. Мӕнӕ ныззӕгъджынӕн кӕсостӕй райдыдтой, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны там лизын ордыги. Ортӕ фӕнджамоз, ссӕжамоз. Хӕуырдыги мӕ сыдӕриддӕр одӕффӕлӕгъдыстордыги. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се гъдау дӕр ӕгъдауджын адӕм дӕр зилдысты. Иуыл сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕ лӕгдысты, нӕ хъӕхъхъӕзой, нӕ къӕмыкког сыстади мӕ осыдысты. Уӕртӕ Заджы хъӕуы комгӕрон, Ногхъӕу, Тедта, хӕудон иууылдӕр хордыг ёлискод адӕм сты. Ногир, мӕ комгӕрон дӕр, Ногир дӕр. Мӕ алчидӕр зоны, уыдон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се гъдау дӕр семӕ хостой. Ерын мӕнӕ хом не ппӕт дӕр бодам иунӕг хӕзоры бинонтӕмӕ зӕгъут, кӕсы лӕгди хӕусостӕй хобоньонг заджы хъӕуӕд бинонтӕ, момыр сордимӕ, емӕ сыдӕр хосты хурзинад, ӕмӕ мох мӕнӕ кӕлӕм сӕмӕ. Дыууӕмӕ ссӕдз кӕдон сты. Хӕудонӕй хуыздӕр мӕнӕ кӕй куы баиу кӕнӕм, куы цыдӕртӕ кӕрӕдзимӕ, уӕд ныр расавдысты сыппӕрдӕс фынддӕс. Мӕ джихаумӕ хуыздӕр ӕппындӕр ницы. Мӕнӕ ихотмонӕ зӕгъын, мӕнӕ хосы дыууӕмӕ ссӕдзӕ, мӕнӕ аныхас кӕнӕм, мӕ гӕнӕн и хӕсты хабӕрттӕ фӕиу кӕнӕм дыууӕ дӕр, сыппор дӕр иумӕ. Фӕлӕ зианы фынгыл дӕр зӕй комкоммӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ мӕ сизын бойдӕр сыппӕргой стогонтӕй рӕгъ рогъозы, мӕ уый нӕ ссары дыууӕ стогоны боззади дыууӕ стогонӕй ссары офтау йӕ хъуыддаг. Мӕнӕн мӕ йед офтау ме мнени. Мӕ ходонмӕ мӕнӕ хосы фыццагеттӕм куы ркӕсӕм, мӕнӕ нӕхирдыгонау, уӕд чыз дӕр росавджини. Одамӕ сыхуызы бомборын кӕнӕ хӕул къуымӕр чорхуы. Сӕмӕйӕ фылдӕр зонон, мӕнӕ хом роботты дӕр сӕвы ирон ӕгъдӕутты хъӕмӕ. Уӕдӕ ерын мӕнӕ сымӕ бонмӕ чидӕр сӕттӕ кодтон, мӕ зӕ фынгы сӕр роботтӕ мӕ ӕз дӕр расымордӕм, хой сӕмӕ сфыхтой, мӕ сӕмӕ рывӕрдтой. Ӕносы хъуыддӕгтӕ мӕнӕ сӕ сӕрӕн бон бирӕ исты газетӕй дӕр, исты мӕнӕ теленнодӕй. Адӕмы куы нӕ рымзых кӕнӕм, ӕз зынорозӕн. Ихотмӕ зӕгъын, ӕз никӕсы зионы Фӕзуджа зианджынмӕ мӕ зӕрдӕн хой сӕвӕсорӕста, иу сӕмӕ рсӕттӕ кодта. Мӕ дыууиссӕдзӕм бон хӕйосыр сӕттӕ кӕныс, мӕ мӕнӕ куыд журут сохотмӕ оскутьо кӕнӕм, физически вӕрдтӕ нӕ фӕвджысты, не то что хӕргӕмӕ, нозгӕ. Фӕлӕ иуыл хуыздӕр у мӕнӕ мӕ ихот зӕгъӕн, мӕнӕ фыдджог, мӕнӕ енышы кӕнӕм. Хӕудоны кӕрӕдзимӕ куы кӕнӕм, уӕд чыросабин тынг хорз дзӕбӕх сыды. Виталикы ныхӕсты зӕрдӕ розы ссӕдз куывдӕй цыппӕрдӕсмӕ куы рхоуй, уӕд узигӕннӕр гыццыл фӕйддӕр уыдис. Уымӕн ӕмӕ уыди хсӕз куывды бирӕ у. Ӕмӕ Витоли куы дзохтофтӕ, цыдӕр вӕйын бойной кувӕгмӕ, сохотмӕ рдӕг. Уый дӕр бирӕ у, фӕлӕ Цирын куы фӕкъуыддӕр кӕнӕм, ӕд куывтӕ куывтӕ куы фӕкъуыддӕр, уӕд сохот дӕр фӕкъуыддӕр уыди, цымӕ зионджынӕн дӕр, мӕ удӕмӕн дӕр, ӕнчондӕр уыди. Озол бунтӕ бойдой модӕн нӕ фӕрозынц. Имӕ наушен нӕ нук финги тыххӕй. Хайдӕн уома форсто ис. Бирӕтӕ зӕгъын бойдойнч исти рымысӕм. Мя ндӕр гъудун сет кӕнӕм. Ом хистӕр одам ис собомӕ им куд искӕнӕн. Гӕр бирӕдон нук фингмӕдон кӕдмӕ лӕууӕм. Низдохтун ни мох ӕмӕ ни орозгӕнӕу. Ис нӕм хистӕр одам, ис нӕм охыр одам, олавӕрийӕ боджын одам ис, мӕнӕ нӕ фосмӕ хистӕр одам ис мӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ зианы фынджы куывдтытӕ схӕццӕ сты дыууыны онг, фӕлӕ ӕгъдауы комитет бацархайдтой ӕмӕ сӕ ркодтой дӕс рӕгъмӕ. Иумиагӕй сыл ӕруынаффӕ кӕныны фӕстӕ кувджытӕ сразы сты, комитеты уӕнгтӕ цы куывдтытӕ бавдыстой, уыдонимӕ. Иуӕй-иу куывдтыты та куы баиу кӕной ӕмӕ сӕ дыгай агуывзӕтӕй куы акувой, уӕд бауыдзысты цыппӕрдӕсы онг. Уый та уыдзӕнис хорз къахдзӕф нӕ адӕмы цардуавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ӕмбырды хайадисджытӕ сразы сты ӕгъдауы комитеты бавдисгӕ куывдтытыл.